dhaoibh a chairde, agus fáilte isteach arís inniu ag na físeáin ceardaíochta. Tá súil agam go bhfuil sibh uilig sona agus sásta sa mbaile agus go bhfuil sibh ag baint taitneamh as an aimsir bhreá atá againn. Inniu, sé an tionscadal a bhfuil agam dhaoibh ná an crann dúlra. Má fheiceann sibh é seo sa mbosca, tá an-éasca le déanamh. Ach, ciallaíonn sé go mbeidh oraibh goil amach sa ngairdín nó ar siúlóid le bhur dtuismitheoirí agus duilleogaí a phiocadh agus a bhailiú don tionscadal seo. Nuair atá sé seo uilig bailithe agaibh, breathnaigh ar an bhfíseán seo agus déanfaidh muid crann le chéile. Teastóidh gliú, duilleoga agus bláthanna, cárta bán nó gar go maith go bhán, marcóir donn agus peann luaidhe. Anois, tá mé ag dul cabhail nó stoc an chrainn a tharraingt anois ar dtús le peann luaidhe. Má thosaíonn tú íochtar an leathanach agus cineál cruth an chabhail a tharraingt suas. Cruth simplí a theastaíonn anseo mar beidh na duilleoga ag clúdú bharr an chrainn. Agus an cabhail nó an stoc tarraingthe agaibh, tá orainn a ghabh isteach leis an marcóir donn atá mar seo. Tóg do am is tiocfaidh sé amach níos fearr. Nuair atá sé daite, breathnóidh sé rud éigin cosúil le seo. Tá mé ag dul na duilleogaí a chur i bhfastósc den pháipéar anois. Faigh píosa den ghliú agus cuir spota gliú ar an bpáipéar. Brú anuas na duilleogaí ar an ngliú agus ní chorróidh siad ón spota sin nó tá an gliú tirim. Is féidir an rud céanna a dhéanamh anois le na duilleogaí eile. Agus ná déanaigí dearmad ar na bláthanna. Siod fear bán a phioc mé suas sa ngairdín. Is féidir an méid duilleoga agus bláthanna atá sibh ag iarraidh a chur ar an gcrann seo, ach bí cinnte a ndóthain gliú a úsáid ionas go gcoinneoidh siad ar an bpáipéar, go gcoinneoidh an gliú ar an bpáipéar iad. Breathnóidh sé ar an gcaoi seo nuair atá sé críochnaithe nó rud éigin cosúil le seo. Tá súil agam gur thaitnigh an tionscadal seo libh inniu. Buailigí isteach arís agus beidh tionscadal eile againn dhaoibh. Slán go fóill.